Yes guys, ni round ya kabiri. Sorry, iyi ni scene ya kabiri ya challenge twabakoreye. Turangije scene ya mbere. Nkuko twabitangiye muri scene ya mbere ni nako tubigenza muri scene ya kabiri. Abakinnyi ni babandi usibye yuko hari bamwe twarekuye kubw'impamvu zitabaturutseho. Binjira abakinnyi bose twakinanye harimo Rukanyaraza Zaroti, harimo Filipo na Daudi. Tubereke rero ije tugiye gukina. Iyo je tugiye gukina nayo si yindi. Nashimye yuko tunakorekana izo tugiye gukina zanizo bintu Filipo. Zanizo bintu. Uko mubibona ndibaza ko kakanda. Aka kakandu kari hano buri muntu wese akazi. Uyu ubugari, ni kaunga, uyu umutsima. Okay. Uyu mutsima rero ubona hano nta kindi tugiye gukoresha. Zana amazi aho ngaho. Uyu mutsima rero hano nta kindi tugiye gukoresha. Benshi muzi umutsima bawuzana abantu bagiye kunywa. Iyo nayo ni base ayarimo nta kindi naco n'amazi. Ibi ni byo bikoresho bibiri tuzagukoresha muri iyi challenge yacu. Uyu mutsima unashushe no wakimara kuwucunga. Hama rero hitugira amatsiko yo kumenya izo tugiye gukora. Ibyo tugiye gukora nazo si ibindi. Katubibabwira. Tuzotubazanya ikibazo. Nimba nje mbajije Filipo ikibazo kikamunanira. Njakambaza icyo ngagitora. Arahagarara hano imbere. Fata uno mutsima ushushe umukubite mu maso. Murabyumva? Nuko. Arico kimwe nuko n'uyu twese ngo tugiye kwiga. Umutwitse akaza. Umutwitse nyine amazi umva nimbagukira gutabara. Ndibaza izo bintu birumvikana ariko ije igiye gukorwa. Sawa, let's start. Ikadutangira. Atatangira ku murongo ni uri utangira. Sawa. Tubaze Okay, kanje ntangira game. Njenge gutangira mbaza Filipo. Nikubaza Filipo ikibazo. Njenge kubaza Filipo ikibazo. Ikibazo rero ko uzotubaza ikibazo, uzovuga ubwoko bw'ikibazo ugiye kubaza. Nimba ugiye kubaza muri industry y'umuziki, nimba ugiye kubaza muri industry ya comedy, nimba ugiye kubaza mu buzima busanzwe, actualité, umuco, n'importe quelle question iremerewe kubazwa. Sawa. Ngiye kibazo ngiye kubaza si kintu. Natangira ku kibazo cike, natangira ku kibazo Narakoze kubaza bari bashaka kubaza. Ndaza kubwira bari yapanze. Tangira ku kibazo tugiye kuri uyu nguyu. Ngiye kumubaza ikibazo cy'umupira. Akabumbu. Abakinnyi ba football barayizi. Mwembaza. Nshaka ambwire match ejo tuzikwa yari Champions League. Ejo yari Champions League. Shaka mbwire abakinnyi batsindiye Man City. Manchester City yatsinze ibitsindo bibiri kuri kimwe yakinye na Borussia Dortmund. Maje kubera nari ngwa. Ibyo ngibyo sinjizwe kubimenya ikibazo. Kubera siko nari njyana. Ibyo sinjizwe kubimenya ikibazo. Sinshaka kukubwira ngo nsindire umukinnyi. Sinshaka kukubwira umukinnyi watsinze muri Bayern. Erega match yoba natwe. Shaka kubwira umukinnyi watsinze ico gitsindo kimwe cya Borussia Dortmund. Kikunanise mva nguwe. Abita amasegonda 5 yo gutekereza. Kandi bikunaniye uremera hanyuma namubaze nawe nibimunanira izo wamubashije rero birangiye. Oya Nuko twese turayitera. Azobare kimwe. Naje ari abagutera umutsima nimba wanani. Niko kwisi. Twese turayiterana. Ngira vuba umutsima cyaraho. Iracyashi tukeneye gishushe. Sinarebe match sinarebe. Okay, baza rero nawe. Hotpot iri hari. Wenda letere sana. Ikansingira ubugari buni. Geuze na sana iri hari hotara muri gate. Baza rero nawe. Plafo mu Kinyamurenge bazayita gute? Igisenge. Sibyo? Jari rero muhondo. Ngwere aga nahe. Araje kujuta. Yasari bwa. Plafo ntabwo ari igisenge. Ni dare. Ni dare. Mushari inyana ukuri. Kandi ari ngizi. Igisenge ukuri. Duterana Igisenge. Muterana igisenge n'induze. Gendara ntangire gukwana n'iyanga. Uraje muri kabe. Ako murambona?
Ani fresh. No gumiza. Ukora icyo ushaka. Kina kama. Hapana guterana cyane kuko kandi kuramanyura muri n'imitsima nifishira gufata Dere nta kibazo. Iyi ndege Oh, ntabwo Si papa. homiriza. Sirari. manyura umutima. Yabanyira mu Nk'ubu umutera. yabonye Manyura umutima. Aranyisha. Hagara no barasubiramo. Nuko barasubiramo. Umva rero. Iki. Toni nambre inashenetse za kumara. Kwabaza. Arukubita. Uhagarare. Hagarara gutya. Iyi ni game niyo wayizana. Reka uburofa. Reka uburofa ni kijana unagikora. Hagarara neza. Yego. Nani mbepe? Ntabyo gukwira. Ntabwo gukweka. Igororo. Ntiwafashe. Oya usubiramo. Usubiramo. Reka ubu. Oya gabanya. Yego. Gabanya umutima. Ntabyo gukwira misa. Ntabyo gukwira. Guma hamwe. Amushije grenade. Guma hamwe rero. None uri kubeka. Umeze uko. Twagiye. Sawa, ni baraza ukurikira. Muzanu simwongere kuva muri kamera. Toki mwana muva muri kamera. Njye nanjye kureba Twongere kuva muri kamera. ni jana mtabazi. Ngaya natangira basi. Ni wowe ushobora kumbaza. Ngaya basi. Ni wowe ukurikira bazana. Okay. Urambwira ikipe n'ivy'akabumbu. Urambwira ikipe zine zifite Champions League imwe mu Rwanda y'Uburayi. Muri Europe. Ikipe zine zifite Champions League imwe mu Rwanda y'Uburayi. Yazuze. Nanje kubaza. Ikibazo cyanje kiravuga ngo buke. Ni ikihe kintu gishobora kuzamuka kandi kikamanuka kitavuyeho? Uko bimeze rero. Uvuga icyo kintu kugira ngo tubesha gishobora kuzamuka cyangwa kikamanuka kitavuyeho kiko. Neymar. Sansere. Sansere ndizi hapo. Nani na meskari. Yenda ameskari zio Ikiza check naangira. Baza ni wewe. Ni wewe. Wewe unafite n'ibitama biraba neza. Wowe ndio umepata umutima mwenyewe. Mimi mureba. Ushobora gutora itatu n'ingenda. Uhagarare ngufu ibi. Kamera. Iyi ni mimi nafashije. Ure muhungu. Tazo kumama. Gatwagi. Tazo ukeka mimi. Gai. Ngire. Isho. Kizanisha. Eti mtu ana. Izoni zawe birakureba. Umuvumbi. Maze muchapire. Gatoya tuwe. Ana oya. Kana gatamika gusa ariko ni gato. Yasora maze nyishire sirimezi. Subiramo. Asubira. Sinakweze. Oya. Sinigeze babikenewe. Babikenewe nivyo. None nakweze. Sinakubise. Undi wamubise. Ndibiba. Mumu nivyo. Ntabwo ari nivyo. Ni gatoya. Bavuga aho ngaho pana Ngaji. muteri. Ukashira mama. Ya, no like. Sawa. Arapfuye. Bwiranje. Arapfuye. Oya ukara bagenda utararangira. Ega baza kubitini. Twagiye. Kizemba muhamu wabona. Ni mwega muge rushi.
inkamushikira uru ruhande wogira ngo ni nka etage yaje uko hano haje nk'ingungu canke igiti cya twagenda kumva ni mwembi ni mwamugeze wakwepse dusoko sinagaraga hondi we niwo nje nari meze ku maboko wakubisa no Urisubira zo umutima. twagenda imwe mugeze ntabwo bibabaza twagiye gicucu Sawa, tangira kumbaza n'ijana. ni wowe tangira ni wewe Njya tangiye nawe mbaza. ingi kiri mzee sivyo amataza akamugambira Umuhondo we. warutana bizo mbaza Cyari kibazo zakire yego kwiremera umuhondo. Sawa. abari kirepe Yes! Sawa. Shaka umbwire umupira. Shaka umbwire umukinnyi watsindiye ejo Juventus. karamba sejo kana none iyo igomba Wemera kubaza kubaza question zose zibaho. Niko game neza. umuntu duwana tugomba gabanya umutsima tugabanya umutsima gabanya aho ni sawa kandi wewe mukubita bagumye mu mutsima kuma oya ndaza kurinda ale nugwepa turasubiramo cyane niki Yakwepse jari. uri mutsima Yakwepeshe isu. ninde wahagaze de zana ukubita n'amaguru Jesse nakwepesheje Jari. umwana mu wakwepse mu gendari Wawe no mjama kitari. tangira umbazi ni wowe nije wari watangiye nishe ko baza kibazo nkabaza kiravuga ngo mu bintu z'umuziki se mu bintu z'umuziki mbwira umusani wa mbere ubu nyine ugezweho muri Pakistan mbwira izina ryiwe Naramvuga. bro nimba z'ibintu z'umuziki muri Pakistan cyo se no ushobora ndasenza Islam Sambaze ngaho mbaza mbwira amazina urumva ya bya bihumbi 5 Yesu yagaruye nawe naniwe nawe blague mondial ya 2022. aya 18. ni wowe wamubariza kikabaza mondial mbwira ikipe zine aya nabakubwiye ikintu cyoroshye mondial ya 2002 yabereye mu kihe gihugu 2002 yabereye mu bihe bihugu Nahamya. mondial ya yabereye mu bihe bihugu Zari bibiri. bari bibiri Ni ndise baguhaye. ko ndamubwira zari ibihugu bibiri ntazunze Ese ni Japan na Korea du Nord. sio batangiye mbaza ni Japan na Korea du Sud sima kera mwahoye Gatuza. twagiye na uratera nko wari wishinga ndakwende ubwaho ushobora kuba mu maso ni boxe mu matwi ndaga mu maso wayatarana ko watora umutsima muri nuko nuko na utangiye wawe nta kibazo kubera zose ni bisanzwe nese ega n'ubundi irarangira iyo tugifite kuri ngutera imisigazo urana batera nkano gute uwo mwene Tagiye biti. akibonye ratinya aravuga ati Kiyovaga umuhanda n'umuhanda.
Bonde yao bomba. Ni balodo. Bakubwire misa. Ni pore o. Anza witonde. Twumvikanye watera handi atari mu gato. Mu gatuza no mu nda gusa. Twavuze mu gato. Mu nda igice zamura. Sawa. Imitsi mibi kintu ukora ko turaza kwitera kandi. Uko bimeze rero. Mubaza nyine Sigo kubabasheho. Nshaka muhire ferene. Kuratera ntaje. Ni kumupira kandi. Cyana kubabasha. Oya nawe uza kuzaza uyi. Azani. Ibyo kuzani. Mfite kubaza ibyo. Bashaka bakubaze ndiye dimashe. Uzapfa kubakiza. Nshaka Umuntu wampamagara. umbwire. Umupira ngiye kumubaza ko ndamaze ibintu byoroshye cyane. Ikipe yatwaye igikombe cy'isi muri 98 umbwire n'uwatsinze. Ibitsindo bibiri. Izo ni ibibazo bibiri. Ivuga ikipe. Ikicyo ni kibazo cyane. Score yo bareka bagubwire score. Score avuye bitatu nari bizi. mbwira nakubwira watsinzemo double n'igihugu yatwaye. Ikipe y'Imbaba batari kumwe. Ndavuga ikipe tuyumva. Mbari kuyimenya. Ndazi Vuga kiba na uri fake. Mubaze wana. Ni France zatsinze double. Nawe na Brazil. Mubaze nawe. twagira ikibazo kubaza. Ngira ababone bakurikirana Tanasha Don Kuri Instagram. Uko Bangana bangana mbwire ibice. Mbwire nimba ari miliyoni ingahe nimba. nazo kuvuga ngo ari yo kwende. Tanasha Dona. Uzi Tanasha Don? Abantu bamufollowinga kuri IG. Tanasha Dona akurikiranwa Tanasha Dona miliyoni 2. Live Miliyoni 3. Samagi. Kubita utababaye. Uratora umutsimu n'abandi n'abatora. Nangira rero. Niyo watangiye Ninde watangiye kuba? Ni wowe. Ni joga mu makosa wambere. Ni watangira gute? Kenya na warumushigiki. Kibazo. Watangiye kubaza rega ko gatuza bakamene. Mana ushikanje uzazifa. Eza bintu kuzamushira amasheneti. Ndamana. Shiramo nikubitire ho n'ubwiza. Ariko Yuko nawe kuja. Naumiza. Era gatuza bagatuza. Agite mu ijosi. Oya nakuza mu ijosi turamukira. Nishi hano. Umiriza kugira nduko ete. Oya. Gatuza ni ngo turabibona. Umutima bro. Mani gutinda rero nizo so kubita ngiri muri muntu. Urebe wabonye. ngunda baki. Nushaka. Sinokero niyo tambara kugifite. Bongo. Ndawumva ndawitsa. Umutima ni munini. Umutima sabe. Uwo mutima Nushaka uwo mubwire gute ndamugana n'inguye. Tibe kunda. Ndagongana ni. N'inyundo mukuri. Kura kingiza. Wazipimye size. Mwana ufasha ushe kandi mana we. Hari kibazo ni ushoka kubita. Ni gutagiye gusubiramo. Nawe Yanje. Yanje ari mukubise. Unamujya mu ndara mukubise. Ngiye barishubiyemo. Wabonye yangu sara
unamujama kari chama kandi unamushigikira gabanya umutima ni munini ndawugabana gendari no umutima uri hano singuyu munini Okay, no. ubushe kandi hari ikibazo impushe urayitoki nuko nzi yuko nibiba aharira simbarira